Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Pelerinaz pou fet Mahashivratri, Premie Minis ki finn prezid task force dir ki li anvi asire ki tou deroul dan meyer kondision posib. Li pe anons plizier gro proze infrastriktir dan Ganga Talao. Depresion tropikal Danilo finn separe an de zonn konverzans ek pe mintenir so trazektwar ver Moris, pe prevwar lapli avek divan apartir demin. Negosiasion ant Moris ek laboratwar Pfizer ek AstraZeneca an bonn vwa pou gagn vaksin pou popilasion, anons minis Lasante fas a lapres azordi. Ek deor, vaksin kont COVID-19 de BioNTech ek Pfizer paret efikas kont enn mitasion bann varyan britanik ek sidafrikin. Premie Minis finn prezid task force pou fet Mahashivratri azordi tanto. Sete an prezans tou bann reprezantan lasosiasion sosio-kiltirel ek relizie. Pravind Jugnauth finn dir ki li anvi asire ki pelerinaz li deroul dan meyer kondision posib. Li finn dan lafoule anons plizier gro proze infrastriktir dan Ganga Talao, parmi ena konstriksion parking adisionel ek lagrandisman larout dan Petrin ek Bois Chéri. Premie Minis finn osi rapel bann konsign saniter ki bizin respekte, etandone ki nou enn de bann rar pei ki pe reysi organiz enn pelerinaz an sa peryod pandemi la. Donk, nou ekout deklarasion Premie Minis, bann propo ki finn rekeyir par Abdel Bolaki. Mo bizin dir ankor enn fwa, sa lane la, pou ena de milie e de milie de pelrin ki pou konverz ver Grand Bassin pou Mahashivratri. E kom dabitid, mo prezid enn task force avek tou bann minis, bann PPS, bann kolektivite lokal, avek tou bann diferan departman ki konserne. E biensir, nou invit bann diferan organizasion sosio-kiltirel, bann federasion, pou zot kapav fer zot bann obzervasion e osi ena bann reket, biensir, ki zot abitie fer. E pou nou travay ansam, pou nou prepar donk sa pelerinaz la, pou li pas dan bann meyer kondision posib. E sa lane la osi ankor, nou ena bann travo d'infrastriktir ki nou pe fer. Donk, ena, o nivo de larout de Petrin a Lemar, ena bann diferan lebay ki pe konstrir pou ankor enn fwa fasilit pasaz bann pelrin, pou zot pa fer bann konzestion routier par rapor a trafik. Ena lagrandisman de semin ki sorti a Grand Bassin, nou apel sa Governor's Lane. La osi, ankor enn fwa, parski ena boukou loto, bann veikil ki park, e biensir, li poz enn problem, parski dan plizier ka, nou trouve li blok trafik. Donk, sa fwa la, nou le ki ena enn trafik pli fluid kan pou sorti. Ena agrandisman osi de larout kote Bois Chéri, ena enn plas pou bann pieton osi ki nou pe fer. Ena konstriksion osi enn parking adisionel a Grand Bassin ki pou kapav akomod apepre enn santenn de veikil. Ena osi lor larout de Petrin a La Marie, la osi, agrandisman pou kapav fasilit bann pieton. E mo sezi lokazion parski zordi, tou bann reprezantan de bann sosiete inn fer apel, e mo sir zot pou fer li apel piblikman, ki tou bann kanwar sirtou, ki nou bizin fer enn manier nou bien disipline e ki nou esey, biensir, kan nou konstrir bann kanwar, parski nou bizin tenir an kont bann problem ki kapav ena o nivo, donk, de pelerinaz pou larout e pou bann veikil, et cetera. Donk, mo bien kontan ki, ankor enn fwa, nou'nn travay, nou'nn pas an revi tou bann laranzman ki pe fer par bann diferan minister e bann departman. E mo bizin dir, tou inn pas dan enn latmosfer tre kordial e kot ena kolaborasion de tout un chacun. Dayer, le bi se kwa? Se ki nou kapav fer de nou mie, ankor enn fwa, pou, kouma dir, pelerinaz pas bien. Les mwa terminn lor enn zafer ki fer mwa so o ker, parski alor ki nou fer fas a enn sitiasion de COVID-19, kot dan lepase nou kone pei inn gagn lockdown, e kot ena bann, dayer, bann selebrasion relizie pa'nn kapav fer dan lepase. Mo bien kontan ki, donk, nou pe prepar Mahashivratri. Dayer, avan sa, nou pou ena Kavedi. Be nou pe prepar, donk, sa bann selebrasion la, san ki nou ena gran krint an term de sa viris la. E biensir, mo dir dimoun bizin pran prekosion saniter, bann diferan konsey ki nou'nn done, bann bonn abitid, zot bizin kontigne mintenir li, zot kapav, biensir, port lemask, tousa, me nou santi nou kanmem bien an sekirite, sirtou par rapor a seki nou pe trouve pe arive dan lezot pei aktielman. Donk, mo tre ere ki, donk, nou pe kapav al organiz sa selebrasion la. Depresion tropikal Danilo finn separe an de zone konverzans e pe mintenir so trazektwar ver Moris. Stasion meteo Vacoas pe prevwar lapli avek divan apartir demin e o nivo lamer, ena bann vag plis ki 2 met andeor resif. Nou ekout meteorolog Ritesh Raghunandan o mikro Rupesh Nadjoda. Donk, si nou get bann dernie zimaz sateliter ki nou ena, nou remarke ki sistem la, dan dernie 6 er tan, mazorite bann niaz konveksion ki ti ena otour so sant inn degrade. E aprezan, nou ena de zone, de fwaye konveksion. Enn la li plito a lest de Rodrig, enn la li plis o nord-est, nord-west. Pou lil Moris, se plito bann niaz dan lefli di sid-est, se sa ki inflians letan. E par moman, nou pe gagn bann ti lapli, plito dan bann versan ran est, sid, plato santral, ki fer enn ti kouvertir niaze. E ofet, demin, se mem tip letan ki nou pou obzerve lematin, sirtou lapremidi mintnan, vi ki sistem Danilo pou koumans bouz, kontigne bouz ver lest plito a anviron 25 kilomet par er. Bann niaz la, seki pou travers nou demin, li kapav donn nou bann lapli ki pou modere par moman. Donk, dernie partaz ki nou fer a 4 er azordi, nou gete ki sistem la, par rapor avek Moris e Rodrig, li ti anviron 925 kilomet est-nord-est de Moris. E si nou pran li par rapor avek lil Rodrig, li ti anviron 400 kilomet nord-est de lil Rodrig. E so trazektwar ki inn adopte, nou trouve ki li pe kontigne mintenir sa direksion ver lwes, anviron 25 kilomet par er. E evantielman, seki nou pe prevwar, sistem la, li sipoze koumans fer enn tandans sid-wes, seki pou fer li pas tou pros de lil Moris. Me vi ki so lintansite si e sistem la mem inn afebli, donk nou ena boukou diverzans ki touzour prezan dan so trazektwar. E sa, si ena kelke soz pe sanze, la nou met lepiblik inform li an tan e lie. Linformasion ki nou ena, wikenn, li paret ki wikenn, la li pou dan le paraz de lil Moris, nou pou ena enpe lapli ki nou pe atann. E alor ki pe atann letan pou degrade, bizin mintenir pridans lor larout. Nou ekout bann prekosion dizaz ki bizin pran, sirtou kan ena gro lapli. Kaporal Perry Madelon o mikro Rupesh Nadjoda. Inportan o depar, kan bann letan advers koumsa, kan enn dimoun li ena pou pran so veikil, li bizin verifie so veikil. Sirtou se leswi-glas, leta zot bann larou, right? Zot parbriz bizin prop. Li inportan ki lefe son an tre bon eta, bien prop e tou. Bizin plis ogmant ladistans de sekirite, right? Parski la, ou kone, semin glisan, donk lepne ne s'adapte mwin dan enn period de pli kot larou li glisan. Kestion de vizibilite osi li inportan, right? Bann pieton, bann siklis, bann motosiklis, pa bliye, leswar, zot bizin, li obligatwar bann motosiklis, zot port zot zile retro-reflesisan. Me mem pandan lezour, kan il ple, par moman, apenn kapav trouv zot ek bann blouzon de kouler sonb. Kan zot pe roule, sirtou kan ena delo, ralanti pou evit tou risk d'aquaplaning. Parski bien souvan, ou trouv bann loto derape ninport koman, kan ou gro lexplikasion la li sinp, finn ena bann vites inadapte, inaproprie par rapor avek kondision klimatik ki ena. Donk, evantielman, zot pou derape. Pa bliye, li kapav ena bann tournan, right? Li kapav ena delo, e dan bann flat dlo osi, nou kapav gagn bann ni de poul, kot ena bann debri kot zot kapav destabilize. Sirtou kan ena bann letan divan osi, la nou fer enn apel a tou bann otomobilis, sirtou seki ena bann tarpolin, verifie ki zot tarpolin li bien sekirize. Si zot pe met li lor enn marsandiz, asire ki li bien atase. E bann motosiklis, kan zot pe port bann blouzon, atas zot blouzon, parski sa divan la, sa destabiliz zot. Si bann letan koumsa, si pena pou sorti, vomie zot pa sorti. Me kan pe roule, pa bliye ki larout se enn espas kolektif. Bann pli gro, touzour pa bliye respekte bann pli tipti, parski sakenn ena zot plas lor larout. Selon stasion meteo Vacoas, period gro lapli dan Moris, li pou dire ziska mi-avril. Pou sa lete la, pe atann anviron 1050 milimet lapli. Kan nou koz gro lapli, li antrenn biensir akimilasion delo. Ena bann mezir ki bizin pran pou d'enn par minimiz sa risk la e dot par anpes proliferasion moustik. Jalila Senali. Dan Candos, Mimi pe fer so bann louvraz. Pandan bann peryod gro lapli, so lakour souvan inonde. Pou minimiz bann risk akimilasion, li finn pran plizier mezir. Kan ena gro lapli, plizier fwa mo lakaz inonde, mo bann kiksoz abime. Epi dan mo kote, mo'nn pran bann prekosion. Mo'nn fer enn ti ranplisaz dan mo lantre pou delo pa akimile kot mwa. Nou'nn met sa tiyo la pou delo pa res akimile lor lakaz, pou delo la desann dan sa tiyo la, li ale, e plis li pa akimile lor nou lakour. Pandan sa peryod, akot nou pe atann boukou gro lapli, Mauritius Fire and Rescue Service pe konsey bann Morisien pran tou bann prekosion neseser. Zot bizin al fer enn risk assessment, fer enn evaliasion, ki kote sa delo la sorti e kouma sa vinn akimile dan zot lakour. Alor la, si ena bann pasaz ki bloke, zot bizin debous sa bann pasaz la pou anpes delo rant dan zot lakour. Si zame ena enn mir ki blok sa delo la akoz enn zot vwazin inn met enn baraz, zot inform zot vwazin ki vwala, sa pe koz enn obstriksion e tom enn laranzman avek li pou ki sakenn kapav kre enn pasaz pou ki delo la ale. Minister Lasante pe osi rekomann netwayaz bann lakour prive enn fwa par semenn pou evakie bann delo stagnant ki kapav koz bann maladi ki lie a bann moustik. La, li peryod lapli, gro pli e saler, nou pou ena boukou delo ki pou akimile dan bann lakour dimoun. Zot bizin koumans netway zot lakour e evakie sa bann delo la, parski enn delo, si li res plis ki 7 zour, moustik pou ponn ladan e pou peple. Lerla mem ki ou pou gagn bann lepidemi kouma deng, kouma chikungunya, malaria, tousa. An se ki konsern bann nwizans saniter kouma akimilasion delo dan bann lakour prive, an 2020, Minister Lasante finn anrezistre pre 4000 plint ek li finn prosed a anviron 58 000 inspeksion, li finn emet pre 2000 avi ek 32 kontravansion. Minister Lasante pe met tou enn sistem anplas pou koumans vaksinasion popilasion. Sa sistem la, li inportan dan kad negosiasion ki Moris pe fer pou gagn vaksin. Dan enn konferans de pres azordi, Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn anonse ki negosiasion avek laboratwar Pfizer ek AstraZeneca li an bonn vwa. Vwasi enn extre deklarasion Minis Jagutpal, bann propo ki finn rekeyir par Sarah Ono Nakchedi. Vaksin, se enn proteksion, se enn liminite ki enn dimoun pou bizin ena, parski enn zour, nou, nou pa pou kontigne fer bann sistem de karantenn, me vi ki le vaksin li la, nou bizin fini koumans, nou antam nou preparedness plan, nou antam nou preparasion, parski le zour ki nou pou bizin koumans fer nou vaksin, nou kone nou preparasion. Enn iminite kolektif. Nou lobzektif, se enn iminite kolektif ki pou lapopilasion. Nou bizin fer vaksin pou plis ki 60% lapopilasion. High Level Committee finn fer le Minister de la Sante fer nou seki nou apel li enn National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 vaccine. Vedir, ena enn preparasion. Li koumanse par lapreparasion plizier etap, koumanse par enn regilator, enn lalwa ki nou bizin fer, enn ankadreman. Deziem, ki manier vaksin ki va vinn Moris, e ki manier pou fer li, ki manier nou pou kapav target lapopilasion, ki bann popilasion ki nou bizin fer vaksin. Ena enn komite teknik prezide par le DPM. Alor, kot ladan, nou pou koumans get tou bann laspe, ki manier nou pou kapav deplway sa vaccination plan la. Koumsa, tousala, li pou permet nou fer nou vaksin dan letan ki bizin. Toutafe lot zafer aster la, interseksion dan aveni Sir Virgil Naz dan Quatre Bornes, li ferme apartir sa vandredi la akoz bann travay Metro Express lor trase Rose-Hill Quatre Bornes. Se bann travay prinsipalman dan kad konstriksion enn lagar metro dan Belle Rose ek poz bann ray. Metro Express Limited ek Larsen and Toubro ti fer enn kanpagn linformasion dan sa kontex la. David Rajkumar. Sa interseksion de laveni Sir Virgil Naz dan Quatre Bornes finn ferme apartir zordi. Sirkilasion dan lari Victoria ver bann lari Sir Virgil Naz ek D'Epinay ek vis versa, zot interdi. Se akoz bann travo de la phase 2A du Metro Express, swa lor trase Rose Hill Quatre Bornes. Nou pe ferm sa zonksion la akoz an se moman ena bann travo poz de ray, konstriksion de lagar de metro a Belle Rose e osi travo de drin e trotwar. Nou travay an kolaborasion avek TMRSU e lapolis pou met an plas bann rout alternatif pou tou bann izaze de larout. Parmi bann plan de deviasion ki finn met an plas, sirkilasion le long de laveni Victoria an direksion de Quatre Bornes pou devie ver laveni Belle Rose, afin ki pou kapav zwenn lari D'Epinay ek lari Sir Virgil Naz. Lavil Quatre Bornes pe konn enn veritab transformasion alafwa de so peizaz ek de so rezo routie, bann otomobilis pe adapte. Toulezour mo pran sime la. Bizin rod enn lot plas pou pase. Nou ferm pa isi, ferm pa la, nou bizin pase nou. Toulezour la ki dipe kot sa bann la, be nou pas sa sime la inpe pli kourt, be la bloke, nou kapav fer lao enn ti moman, pou enn bon moman, nou bizin pas par lao. Lepiblik inn abitie a enn sertenn routinn, e la nou pe kas sa routinn la. Me kouma ou kone, kot nou ete, nou pe diboute aster la pou ena enn nouvo platform metro. Alor, li ti primordial ki nou ferm sa sime la, parski li ti konstitie enn danze pou bann otomobilis. Loptik de tou sa bann deviasion, loptik de tou sa bann fermtir la, se pou osi fer tou bann kondision ideal pou gard sa metro koridor la safe. Lafin de bann travo du Metro Express lor trase Rose Hill Quatre Bornes, li previ pou avril. Avek nouvo regleman lor itilizasion plastik a izaz inik ki pe rant an viger sa lane la, bann komers, sirtou restoran, pe trouv bann alternativ atraver bann solision ekolozik. Nou rapel ki sa regleman la, li pe rant an operasion apartir le 15 zanvie. Nou get reportaz Azagen Rengen avek komanter signe Nitoucha Dia. Kouma ou kone, litilizasion plastik a izaz inik pou interdir apartir 15 zanvie prosin. Pou ena enn nouvo lalwa ki pou vinn sanz bann labitid. Sertin komers atraver pei finn deza fer bann sanzman, kouma bann marsan zi, dal pouri, bann marsan frwi ek konfi ki pe koumans servi bann lezot alternativ. Mintnan nou koumans servi bann kop an papie e bann barket osi ki servi an karton. Nou met bann salad, frwi e tou pas ladan. E bann toothpick osi, nou servi li an dibwa mintnan. Mo koumans servi goble papie pou servi bann klian, parski pou protez lanvironnman. Plastik li fer dezord partou. Li bous tou bann drin, tou, vomie evit li. Dime, kan lapli tonbe, swa pou ena inondasion, tou pou bouse, me pa pou bon pou lanvironnman mem, li pa bon. Fas a lamer Bel Ombre, Francesca zer enn lizinn fabrikasion bann pla avek bann fey palmis. Li pou fabrik osi bann kouver, kouma bann goble avek mem matier dan lavnir. Ofet, seki nou trouve, se kan ou pou ale, ou pou aste enn manze, dizon, ou pou fer enn take away, se bann trik an polistirèn, an plastik, oubien an bwat de karton ki ena plastik avek. Me la, apartir de enn lasiet palmis, donk, ou kapav fer li enn take away osi. Nou dan le demars pou fer bann goble apartir grenn de palmis. Sa nouvo lalwa la, so lobzektif se redwir litilizasion plastik non biodegradab. Dan Moris, bizin kone ki anviron 73 poursan bann dese lor laplaz se plastik. Nouvo O Komiser Lenn Kottapalli Nandini Singla finn rann enn vizit kourtwazi a vis Premie Minis ek Minis Ledikasion dan Phoenix azordi tanto. O Komiser finn koz lor elarzisman bann lien bilateral ant nou de pei. Diskision ti osi akse lor bann program labous, sirtou dan filier sians, teknolozi ek teknolozi dizital. E nou ekout aster la O Komiser Lenn o mikro Urvashi Bikari-Bunjun. On a discuté d'élargir le partenariat que nous avons en ce moment dans le domaine de l'éducation. Par exemple, des scholarships que le gouvernement de l'Inde donne aux jeunes Mauriciens pour étudier en Inde. Aussi, comment utiliser la technologie, digital technologies for online education, par exemple. J'espère que bientôt, on va commencer un programme où on donne des moyens de faire des études d'ici, en Inde. Au niveau de sciences et technologies aussi, on a discuté comment élargir notre coopération. Deor, dan enn kominike ki finn emet sa vandredi la, Pfizer pe dir ki so vaksin elabore an partenaria avek BioNTech, li efikas kont enn mitasion de varyan. Li dir ki bann antikor de bann dimoun ki'nn vaksine netraliz efikasman viris COVID-19 avek enn mitasion ki trouv osi dan de souch otman transmisib idantifie dan Grann Bretagn ek dan Lafrik di Sid. Aster la, nou get paz meteo avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena ti lapli, sirtou dan lest, lesid, ainsi ki lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 20 ek 23 degre lor plato santral e ant 24 ek 26 degre lor litoral. Tanperatir maksimal, donk, li pou varie ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek 29 a 31 degre lor lakot. Mare pou ot 22h20 ek demin 10h02, li pou bas demin 3h56 ek 17h01. Soley pou leve demin 5h38, pou li al kouse demin 18h54. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonswar.